Dada limpeuh nyoe, dada lipat nyoe untuk mengoptimalkan punggong. Watèe tapeuduek bak tanoh, hana meunoe-meunoe meu'en punggong, hana cot punggong. Untuk mengoptimalkan yang pertama untuk meratakan dan bulat katanya. Bulat. Watèe tapeuduek bak tanoh saré, jadi hana goyang-goyang, hana meu'en, hana lagèe peuduek aqua tinju punggong meunan lagèe kira-kira. Kemudian anyaman badan jih. Badan nyoe, nyoe lagèe biasa nyang ibi peumahan lé jaroe geutanyoe blah uneun watèe tamat nyoe, nyang peutimang bak nyoe adalah jaroe nyoe eunteuk. Jaroe nyoe eunteuk, oh nyan motif jih bungong. Peue model bungong puta, peue lagèe nyoe, nyan teuseurah bak geutanyoe. Teuseurah keinginan model, motif jih eunteuk. Kemudian, oh lheueh lagèe nyoe ka troh keunoe nyoe, ka troh keunoe watèe tapasang singkla. Singkla jih na model-model, tapi nyoe hana tinggi karena ka dipasang nyoe. Pasang singkla nyoe fungsi jih untuk menguatkan badan. Menguatkan badan, menguatkan badan. Nyoe dia datuk nyoe tu kong jih. Oh lheueh tapasang singkla nyoe tapakai tempe, tempe dalam untuk merapikan singkla nyan. Dia nak mu'oh lom nyoe. Nampak nama dapat tahu lom. Yang ada tidak lom nyoe. Belum peluk krek ya. Mana? Angkat tak sambung. Mana hasil karyamu? Belum bisa, Pak. Ya Allah, duduk aja. Lenggeh, ha? Gara-gara begitu, kalau punya drum begitu, apa betul? Ka hareuek ka punggong. Ka watèe hareuek. Angku buah lanjut ka watèe kru. Hai, aku cakap kantor weh, Pak, lah ubut ah. Ada hai tem dit. Berarti kalau makan, itu raganya lanjut. Lanjut dit. Nyang peue na bak dua? Oh, belum. Nyoe raga jih, nyoe raga belanja. Ya. Oh, meunan. Raga belanja pasai.